campeyyakhandhakaṃ. Tena kho pana samayena buddho bhagavā campāyaṃ viharati gaggharājapukkaraṇiyā tīre. Tena kho pana samayena kāsīsu janapadesu vāsabhagāmo nāma hoti. Tattha kassapagutto nāma bhikkhu āvāsiko hoti, tantibaddho ussukkaṃ āpanno. Kiñci anāgatā ca pesalā bhikkhū āgaccheyyuṃ, āgatā ca pesalā bhikkhū phāsu vihareyyuṃ. Ayañca āvāso vuddhiṃ virūḷhiṃ vepullaṃ āpajjeyyāti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū kāsīsu cārikaṃ caramānā yena vāsabhagāmo tadavasuruṃ. Addasā kho kassapagutto bhikkhu te bhikkhū dūrato va āgacchante disvāna āsanaṃ paññāpesi, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ upanikkhipi, paccuggantvā pattacīvaraṃ paṭiggahesi, pānīyena āpucchi, nahāne ussukkaṃ akāsi, ussukkampi akāsi yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. Atha kho tesaṃ āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhaddako kho āvuso āvāsiko bhikkhu nahāne ussukkaṃ karoti, ussukkampi karoti yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. Handa mayaṃ āvuso idheva vāsabhagāme nivāsaṃ kappomāti. Atha kho te āgantukā bhikkhū tattheva vāsabhagāme nivāsaṃ kappesuṃ. Atha kho kassapaguttassa bhikkhuno etadahosi: Yo kho imesaṃ āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ āgantukakilamatho so paṭippassaddho, yepi me gocare appakataññuno, tedāni me gocare pakataññuno. Dukkharaṃ kho pana parakulesu yāvajīvaṃ ussukkaṃ kātuṃ, viññatti ca manussānaṃ amanāpā, yannūnāhaṃ na ussukkaṃ kareyyaṃ yāguyā khādanīye bhattasminti. So na ussukkaṃ akāsi yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. Atha kho tesaṃ āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Pubbe khvāyaṃ āvuso āvāsiko bhikkhu nahāne ussukkaṃ akāsi, ussukkampi akāsi yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. So dānāyaṃ na ussukkaṃ karoti yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. Duṭṭho dānāyaṃ āvuso āvāsiko bhikkhu. Handa mayaṃ āvuso āvāsikaṃ bhikkhuṃ ukkhipāmāti. Atha kho te āgantukā bhikkhū sannipatitvā kassapaguttaṃ bhikkhuṃ etadavocuṃ: Pubbe kho tvaṃ āvuso nahāne ussukkaṃ karosi, ussukkampi karosi yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. So dāni tvaṃ na ussukkaṃ karosi yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. Āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno, passasetaṃ āpattinti. Natthi me āvuso āpatti, yamahaṃ passeyyanti. Atha kho te āgantukā bhikkhū kassapaguttaṃ bhikkhuṃ āpattiyā adassane ukkhipinsu. Atha kho kassapaguttassa bhikkhuno etadahosi: Ahaṃ kho etaṃ na jānāmi, āpatti vā esā anāpatti vā, āpanno cammi anāpanno vā, ukkhitto cammi anukkkhitto vā, dhammikena vā adhammikena vā, kuppena vā akuppena vā, ṭhānārahena vā aṭṭhānārahena vā, yannūnāhaṃ campaṃ gantvā bhagavantaṃ etamatthaṃ puccheyyanti. Atha kho kassapagutto bhikkhu senāsanaṃ saṃsāmetvā Pattacīvaramādāya yena campāyena pakkhāmi, anupubbena yena campāyena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ācinnaṃ kho panetaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ āgantukehi bhikkhūhi saddhiṃ paṭisammodituṃ. Atha kho bhagavā kassapagottaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kacci bhikkhu khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci si appakilamathena addhānaṃ āgato, kuto ca tvaṃ bhikkhu āgacchasīti. Khamanīyaṃ bhagavā, yāpanīyaṃ bhagavā, appakilamathena cāhaṃ bhante addhānaṃ āgato. Atthi bhante kāsīsu janapadesu vāsabhagāmo nāma. Tatthāhaṃ āvāsiko tantibaddho ussukkaṃ āpanno. Kinti anāgatā ca pesalā bhikkhū āgaccheyyuṃ, āgatā ca pesalā bhikkhū phāsu vihareyyuṃ. Ayañce āvāso vuddhiṃ viravuḷḷiṃ vepullaṃ āpajjeyyāti. Atha kho bhante sambahulā bhikkhū kāsīsu cārikaṃ caramānā yena vāsabhagāmo tadavasaruṃ. Addasaṃ kho ahaṃ bhante te bhikkhū dūrato va āgacchante, disvāna āsanaṃ paññāpesiṃ, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhilikaṃ upanikkhipiṃ, paccuggantvā pattacīvaraṃ paṭiggahesiṃ, pānīyena āpucchiṃ, nahāne ussukkaṃ akāsiṃ, ussukkampi akāsiṃ yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. Atha kho tesaṃ bhante āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhaddako kho ayaṃ āvuso āvāsiko bhikkhu nahāne ussukkaṃ karoti, ussukkampi karoti yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. Handa mayaṃ āvuso idheva vāsabhagāme nivāsaṃ kappemāti. Atha kho te bhante āgantukā bhikkhū tattheva vāsabhagāme nivāsaṃ kappesuṃ. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Yo kho imesaṃ āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ āgantukakilamatho so paṭippassaddho. Yepi me gocare appakataññuno, tedāni me gocare pakataññuno, dukkharaṃ kho pana parakulesu yāvajīvaṃ ussukkaṃ kātuṃ. Viññatti ca manussānaṃ amanāpā, yannūnāhaṃ na ussukkaṃ kareyyaṃ, yāguyā khādanīye bhattasminti. So kho ahaṃ bhante na ussukkaṃ akāsiṃ, yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. Atha kho tesaṃ bhante āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Pubbe khvāyaṃ āvuso āvāsiko bhikkhu nahāne ussukkaṃ karoti, ussukkampi karoti yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. So dānāyaṃ na ussukkaṃ karoti, yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. Duṭṭho dānāyaṃ āvuso āvāsiko bhikkhu, handa mayaṃ āvuso āvāsikaṃ bhikkhuṃ ukkhipāmāti. Atha kho te bhante āgantukā bhikkhū sannipatitvā maṃ etadavocuṃ: Pubbe kho tvaṃ āvuso nahāne ussukkaṃ karosi, ussukkampi karosi yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. So dāni tvaṃ na ussukkaṃ karosi yāguyā khādanīye bhattasmiṃ. Āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno, passasetaṃ āpattinti. Natthi me āvuso āpatti, yamahaṃ passeyyanti. Atha kho te bhante āgantukā bhikkhū maṃ āpattiyā adassane ukkhipiṃsu. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Ahaṃ kho etaṃ na jānāmi āpatti vā esā anāpatti vā, āpanno camhi anāpanno vā, ukkhittaṃ camhi anukkhittaṃ vā, dhammikena vā adhammikena vā, kuppena vā akuppena vā, ṭhānārahena vā aṭṭhānārahena vā. Yannūnāhaṃ campaṃ gantvā bhagavantaṃ etamatthaṃ puccheyyanti. Tatohaṃ bhagavā āgacchāmīti. Anāpatti esā bhikkhu, nesā āpatti. Anāpannosi, nasi āpanno, anukkhittaṃosi, nasi ukkhittaṃ, adhammikenāsi kammena ukkhittaṃ, kuppena aṭṭhānārahena. Gaccha tvaṃ bhikkhu tattheva vāsabhagāme nivāsaṃ kappehīti. Evaṃ bhanteti kho Kassapa gotto bhikkhu bhagavato paṭissutvā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā vāsabhagāmo tena pakkhāmi. Atha kho tesaṃ āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ ahudeva kukkucchaṃ, ahu vippaṭisāro, alābhā vata no, na vata no lābhā, dulladdhaṃ vata no, na vata no suladdhaṃ, ye mayaṃ suddhaṃ bhikkhuṃ anāpattikaṃ avatthuṃsmiṃ akāraṇe ukkhipimma, handa mayaṃ āvuso campaṃ gantvā bhagavato santike accayaṃ accayato desemāti. Atha kho te āgantukā bhikkhū senāsanaṃ saṃsāmetvā pattacīvaraṃ ādāya yena campā tena pakkamiṃsu, anupubbena yena campā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ācinnaṃ kho panetaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ āgantukehi bhikkhūhi saddhiṃ paṭisammodituṃ. Atha kho bhagavā te bhikkhū etadavoca: Kacci bhikkhave khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kaccittha appakilamathena addhānaṃ āgatā, kuto ca tumhe bhikkhave āgacchathāti. Khamanīyaṃ bhagavā, yāpanīyaṃ bhagavā, appakilamathena ca mayaṃ bhante addhānaṃ āgatā. Atthi bhante kāsīsu janapadesu vāsabhagāmo nāma. Tato mayaṃ bhagavā āgacchāmāti. Tumhe bhikkhave āvāsikaṃ bhikkhuṃ ukkhipitthāti. Evaṃ bhanteti. Kismiṃ bhikkhave vatthusmiṃ, kismiṃ kāraṇeti? Avatthuṃsmiṃ bhagavā akāraṇeti. Vigarahi buddho bhagavā ananucchaviyaṃ moghapurisā ananulomikaṃ appaṭirūpaṃ assāmanakaṃ akappiyaṃ akaraṇīyaṃ. Kathaṃ hi nāma tumhe moghapurisa suddhaṃ bhikkhuṃ anāpattikaṃ avatthuṃsmiṃ akāraṇe ukkhipissatha? Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi? Na bhikkhave suddho bhikkhu anāpattiko avatthuṃsmiṃ akāraṇe ukkhipitabbo. Yo ukkhipeyya āpatti dukkatassāti. Atha kho te bhikkhū uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā bhagavato pādesu sirasā nipatitvā bhagavantaṃ etadavocuṃ: Accayo no bhante accagamā yathā bāle yathā mūḷhe yathā akusale, ye mayaṃ suddhaṃ bhikkhuṃ anāpattikaṃ avatthuṃsmiṃ akāraṇe ukkhipimma, tesaṃ no bhante bhagavā accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu āyatiṃ saṃvarāyāti. Tagga tumhe bhikkhave accayo accagamā yathā bāle yathā mūḷhe yathā akusale, ye tumhe suddhaṃ bhikkhuṃ anāpattikaṃ avatthuṃsmiṃ akāraṇe ukkhipittha. Yato ca kho tumhe bhikkhave accayaṃ accayato disvā yathādhammaṃ paṭikarotha. Taṃ vo mayaṃ paṭigaṇhāma. Vuḍḍhī hesā bhikkhave ariyassa vinaye yo accayaṃ accayato disvā yathādhammaṃ paṭikaroti, āyatiñca saṃvaraṃ āpajjatīti. Tena kho pana samayena Campāyaṃ bhikkhu evarūpāni kammāni karonti: adhammena vaggakammaṃ karonti, adhammena samaggakkammaṃ karonti, dhammena vaggakammaṃ karonti, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ karonti, dhammapaṭirūpakena samaggakkammaṃ karonti. Ekopi ekaṃ ukkhipati, ekopi dve ukkhipati, ekopi sambahule ukkhipati, ekopi saṅghaṃ ukkhipati, dvepi ekaṃ ukkhipanti, dvepi dve ukkhipanti, dvepi sambahule ukkhipanti, dvepi saṅghaṃ ukkhipanti, sambahulāpi ekaṃ ukkhipanti, sambahulāpi dve ukkhipanti, sambahulāpi sambahule ukkhipanti, sambahulāpi saṅghaṃ ukkhipanti, saṅghopi saṅghaṃ ukkhipati. Ye te bhikkhū appicchāpeyyālaṃ, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma Campāyaṃ bhikkhu evarūpāni kammāni karissanti: adhammena vaggakammaṃ karissanti, adhammena samaggakkammaṃ karissanti, dhammena vaggakammaṃ karissanti, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ karissanti, dhammapaṭirūpakena samaggakkammaṃ karissanti. Ekopi ekaṃ ukkhipissati, ekopi dve ukkhipissati, ekopi sambahule ukkhipissati, ekopi saṅghaṃ ukkhipissati, dvepi ekaṃ ukkhipissanti, dvepi dve ukkhipissanti, dvepi sambahule ukkhipissanti, dvepi saṅghaṃ ukkhipissanti, sambahulāpi ekaṃ ukkhipissanti, sambahulāpi dve ukkhipissanti, sambahulāpi sambahule ukkhipissanti, sambahulāpi saṅghaṃ ukkhipissanti, saṅghopi saṅghaṃ ukkhipissantīti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Saccaṃ kira bhikkhave Campāyaṃ bhikkhu evarūpāni kammāni karonti: adhammena vaggakammaṃ karonti peyyālaṃ, saṅghopi saṅghaṃ ukkhipatīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā: Ananucchaviyaṃ bhikkhave tesaṃ moghapurisānaṃ ananulomikaṃ appaṭirūpaṃ assāmanakaṃ akappiyaṃ akaraṇīyaṃ. Kataṃ hi nāma te bhikkhave moghapurisā evarūpāni kammāni karissanti: adhammena vaggakammaṃ karissanti peyyālaṃ, saṅghopi saṅghaṃ ukkhipissati. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya peyyālaṃ vikarahitvā dhammiṃ kataṃ katvā bhikkhū āmantesi: Adhammena ce bhikkhave vaggakammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, adhammena samaggakammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, dhammena vaggakammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Ekopi ekaṃ ukkhipati akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, ekopi dve ukkhipati akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, ekopi sambahule ukkhipati akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, ekopi sambahule ukkhipati akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, ekopi saṅghaṃ ukkhipati akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, dvepi ekaṃ ukkhipanti akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, dvepi dve ukkhipanti akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, dvepi sambahule ukkhipanti akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, dvepi saṅghaṃ ukkhipanti akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, sambahulāpi ekaṃ ukkhipanti akammaṃ na ca karaṇīyaṃ, Sambahulāpi dve ukkhippanti, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Sambahulāpi sambahule ukkhippanti, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Sambahulāpi saṅghaṃ ukkhippanti, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Saṅghopi saṅghaṃ ukkhipati, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Cattārimāni bhikkhave kammāni, adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammena samaggakammaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ adhammena vaggakammaṃ, idaṃ bhikkhave kammaṃ adhammattā vaggattā kuppaṃ aṭṭhānārahaṃ. Na bhikkhave evarūpaṃ kammaṃ kātabbaṃ, na ca mayā evarūpaṃ kammaṃ anuññātaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ adhammena samaggakammaṃ, idaṃ bhikkhave kammaṃ adhammattā kuppaṃ aṭṭhānārahaṃ. Na bhikkhave evarūpaṃ kammaṃ kātabbaṃ, na ca mayā evarūpaṃ kammaṃ anuññātaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammena vaggakammaṃ, idaṃ bhikkhave kammaṃ vaggattā kuppaṃ aṭṭhānārahaṃ. Na bhikkhave evarūpaṃ kammaṃ kātabbaṃ, na ca mayā evarūpaṃ kammaṃ anuññātaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammena samaggakammaṃ, idaṃ bhikkhave kammaṃ dhammattā samaggattā akuppaṃ ṭhānārahaṃ. Evarūpaṃ bhikkhave kammaṃ kātabbaṃ, evarūpañca mayā kammaṃ anuññātaṃ. Tasmātiha bhikkhave evarūpaṃ kammaṃ karissāma, yadidaṃ dhammena samagganti. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū evarūpāni kammāni karonti: adhammena vaggakammaṃ karonti, adhammena samaggakammaṃ karonti, dhammena vaggakammaṃ karonti, dhammapatirūpakena vaggakammaṃ karonti, dhammapatirūpakena samaggakammaṃ karonti, ñattivipannampi kammaṃ karonti anusāvanasampannaṃ, anusāvanavipannampi kammaṃ karonti ñattisampannaṃ, ñattivipannampi anusāvanavipannampi kammaṃ karonti, aññatrāpi dhammā kammaṃ karonti, aññatrāpi vinayā kammaṃ karonti, aññatrāpi satthusāsanā kammaṃ karonti, paṭikuṭṭakaṭampi kammaṃ karonti, adhammikaṃ kuppaṃ aṭṭhānārahaṃ. Ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma chabbagiyā bhikkhū evarūpāni kammāni karissanti: adhammena vaggakammaṃ karissanti, adhammena samaggakammaṃ karissanti, dhammena vaggakammaṃ karissanti, dhammapatirūpakena vaggakammaṃ karissanti, dhammapatirūpakena samaggakammaṃ karissanti, ñattivipannampi kammaṃ karissanti anusāvanasampannaṃ, anusāvanavipannampi kammaṃ karissanti ñattisampannaṃ, ñattivipannampi anusāvanavipannampi kammaṃ karissanti, aññatrāpi dhammā kammaṃ karissanti, aññatrāpi vinayā kammaṃ karissanti, aññatrāpi satthusāsanā kammaṃ karissanti, paṭikuṭṭakaṭampi kammaṃ karissanti, adhammikaṃ kuppaṃ aṭṭhānārahanti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Saccaṃ kira bhikkhave chabbagiyā bhikkhū evarūpāni kammāni karonti: Adammena vaggakammaṃ karonti peyyālaṃ. Paṭikuṭṭhakaṭampi kammaṃ karonti adammikaṃ kuppaṃ aṭṭhānārahanti. Saccaṃ bhagavā peyyālaṃ vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Adammena ce bhikkhave vaggakammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Adammena samaggakammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Dhammena vaggakammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Ñattivipannañce bhikkhave kammaṃ anusāvanasampannaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Anusāvanavipannañce bhikkhave kammaṃ ñattisampannaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Ñattivipannañce bhikkhave kammaṃ anusāvanavipannañca akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Aññatrāpi dhammā kammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Aññatrāpi vinayā kammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Aññatrāpi satthasāsanā kammaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Paṭikuṭṭhakaṭaññeva bhikkhave kammaṃ adammikaṃ kuppaṃ aṭṭhānārahaṃ akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Chaimāni bhikkhave kammāni adhammakammaṃ vaggakammaṃ samaggakammaṃ dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ adhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ dhammena samaggakammaṃ. Katamañca bhikkhave adhammakammaṃ? Ñattidutiye ce bhikkhave kamme ekāya ñattiyā kammaṃ karoti, na ca kammavācaṃ anusāveti, adhammakammaṃ. Ñattidutiye ce bhikkhave kamme dvīhi ñattīhi kammaṃ karoti, na ca kammavācaṃ anusāveti, adhammakammaṃ. Ñattidutiye ce bhikkhave kamme ekāya kammavācāya kammaṃ karoti, na ca ñattiṃ ṭhapeti, adhammakammaṃ. Ñattidutiye ce bhikkhave kamme dvīhi kammavācāhi kammaṃ karoti, na ca ñattiṃ ṭhapeti, adhammakammaṃ. Ñatticatutthe ce bhikkhave kamme ekāya ñattiyā kammaṃ karoti, na ca kammavācaṃ anusāveti, adhammakammaṃ. Ñatticatutthe ce bhikkhave kamme dvīhi ñattīhi kammaṃ karoti, na ca kammavācaṃ anusāveti, adhammakammaṃ. Ñatticatutthe ce bhikkhave kamme tīhi ñattīhi kammaṃ karoti, na ca kammavācaṃ anusāveti, adhammakammaṃ. Ñatticatutthe ce bhikkhave kamme tīhi ñattīhi kammaṃ karoti, na ca kammavācaṃ anusāveti, adhammakammaṃ. Ñatticatutthe ce bhikkhave kamme catūhi ñattīhi kammaṃ karoti, na ca kammavācaṃ anusāveti, adhammakammaṃ. Ñatticatutthe ce bhikkhave kamme ekāya kammavācāya kammaṃ karoti, na ca ñattiṃ ṭhapeti, adhammakammaṃ. Ñatticatutthe ce bhikkhave kamme dvīhi kammavācāhi kammaṃ karoti, na ca ñattiṃ ṭhapeti, adhammakammaṃ. Ñatticatutthe ce bhikkhave kammeti kammavācāhi kammaṃ karoti, na ca ñattiṃ ṭhapeti adhammakammaṃ. Ñatti catutthe ce bhikkhave kamme catūhi kammavācāhi kammaṃ karoti, na ca ñattiṃ ṭhapeti adhammakammaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave adhammakammaṃ. Katamañca bhikkhave vaggakammaṃ? Ñatti dutiye ce bhikkhave kamme yāvatikā bhikkhū kammappattā, te anāgatā honti. Chandārahānaṃ chando anāhaṭo hoti, sammukhībhūtā paṭikkosanti vaggakammaṃ. Ñatti dutiye ce bhikkhave kamme yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti. Chandārahānaṃ chando anāhaṭo hoti, sammukhībhūtā paṭikkosanti vaggakammaṃ. Ñatti dutiye ce bhikkhave kamme yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti. Chandārahānaṃ chando āhaṭo hoti, sammukhībhūtā paṭikkosanti vaggakammaṃ. Ñatti catutthe ce bhikkhave kamme yāvatikā bhikkhū kammappattā, te anāgatā honti. Chandārahānaṃ chando anāhaṭo hoti, sammukhībhūtā paṭikkosanti vaggakammaṃ. Ñatti catutthe ce bhikkhave kamme yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti. Chandārahānaṃ chando anāhaṭo hoti, sammukhībhūtā paṭikkosanti vaggakammaṃ. Ñatti catutthe ce bhikkhave kamme yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti. Chandārahānaṃ chando āhaṭo hoti, sammukhībhūtā paṭikkosanti vaggakammaṃ. Idaṃ vuccati bhikkhave vaggakammaṃ. Katamañca bhikkhave samaggakammaṃ? Ñatti dutiye ce bhikkhave kamme yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti. Chandārahānaṃ chando āhaṭo hoti, sammukhībhūtā na paṭikkosanti samaggakammaṃ. Ñatti catutthe ce bhikkhave kamme yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti. Chandārahānaṃ chando āhaṭo hoti, sammukhībhūtā na paṭikkosanti samaggakammaṃ. Idaṃ vuccati bhikkhave samaggakammaṃ. Katamañca bhikkhave dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ? Ñatti dutiye ce bhikkhave kamme paṭhamaṃ kammavācaṃ anusāveti, pacchā ñattiṃ ṭhapeti. Yāvatikā bhikkhū kammappattā, te anāgatā honti. Chandārahānaṃ chando anāhaṭo hoti, sammukhībhūtā paṭikkosanti dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ. Ñatti dutiye ce bhikkhave kamme paṭhamaṃ kammavācaṃ anusāveti, pacchā ñattiṃ ṭhapeti. Yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti. Chandārahānaṃ chando anāhaṭo hoti, sammukhībhūtā paṭikkosanti dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ. Ñatti dutiye ce bhikkhave kamme paṭhamaṃ kammavācaṃ anusāveti, pacchā ñattiṃ ṭhapeti. Yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti. Chandārahānaṃ chando āhaṭo hoti, Sammukhībhūtā paṭikkosanti dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ. Ñatti catutthe ce bhikkhave kamme paṭhamaṃ kammavācaṃ anusāveti, pacchā ñattiṃ ṭhapeti, yāvatikā bhikkhū kammappattā, te anāgatā honti, chandarahānaṃ chando anāhaṭo hoti. Sammukhībhūtā paṭikkosanti dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ. Ñatti catutthe ce bhikkhave kamme paṭhamaṃ kammavācaṃ anusāveti, pacchā ñattiṃ ṭhapeti, yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti, chandarahānaṃ chando anāhaṭo hoti. Sammukhībhūtā paṭikkosanti dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ. Ñatti catutthe ce bhikkhave kamme paṭhamaṃ kammavācaṃ anusāveti, pacchā ñattiṃ ṭhapeti, yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti, chando āhaṭo hoti. Sammukhībhūtā paṭikkosanti dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ. Idaṃ vuccati bhikkhave dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ. Katamañca bhikkhave dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ? Ñatti dutiye ce bhikkhave kamme paṭhamaṃ kammavācaṃ anusāveti, pacchā ñattiṃ ṭhapeti, yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti, chando āhaṭo hoti. Sammukhībhūtā na paṭikkosanti dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ. Ñatti catutthe ce bhikkhave kamme paṭhamaṃ kammavācaṃ anusāveti, pacchā ñattiṃ ṭhapeti, yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti, chandarahānaṃ chando āhaṭo hoti. Sammukhībhūtā na paṭikkosanti dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ. Idaṃ vuccati bhikkhave dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ. Katamañca bhikkhave dhammena samaggakammaṃ? Ñatti dutiye ce bhikkhave kamme paṭhamaṃ ñattiṃ ṭhapeti, pacchā ekāya kammavācāya kammaṃ karoti, yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti, chandarahānaṃ chando āhaṭo hoti. Sammukhībhūtā na paṭikkosanti dhammena samaggakammaṃ. Ñatti catutthe ce bhikkhave kamme paṭhamaṃ ñattiṃ ṭhapeti, pacchā tīhi kammavācāhi kammaṃ karoti, yāvatikā bhikkhū kammappattā, te āgatā honti, chandarahānaṃ chando āhaṭo hoti. Sammukhībhūtā na paṭikkosanti dhammena samaggakammaṃ. Idaṃ vuccati bhikkhave dhammena samaggakammaṃ. Pañcasaṅghā. Catuvaggo bhikkhusaṅgho, pañcavaggo bhikkhusaṅgho, dasavaggo bhikkhusaṅgho, vīsativaggo bhikkhusaṅgho, atirekavīsativaggo bhikkhusaṅgho. Tatra bhikkhave yāyaṃ catuvaggo bhikkhusaṅgho ṭhapetvā tīṇi kammāni upasampadaṃ pavāraṇaṃ abbhānaṃ dhammena samaggo sabbakammesu kammappatto. Tatra bhikkhave yāyaṃ pañcavaggo bhikkhusaṅgho ṭhapetvā dve kammāni majjhimesu janapadesu upasampadaṃ abbhānaṃ dhammena samaggo sabbakammesu kammappatto. Tatra bhikkhave dvāyaṃ dasavaggo bhikkhusaṅgho ṭhapetvā ekaṃ kammaṃ abbhānaṃ dhammena samaggo sabbakammesu kammappattā Tatra bhikkhave dvāyaṃ vīsativaggo bhikkhusaṅgho dhammena samaggo sabbakammesu kammappatto. Tatra bhikkhave dvāyaṃ atirekavīsativaggo bhikkhusaṅgho dhammena samaggo sabbakammesu kammappatto. Catuvaggakaraṇañce bhikkhave kammaṃ bhikkhunī catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Catuvaggakaraṇañce bhikkhave kammaṃ sikkhamānā catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Sāmaṇera catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Sāmaṇerī catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Sikkhaṃ paccakkhātaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Antimavatthuṃ ajjhāpannaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Āpattiyā adassane ukkhittaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Āpattiyā appaṭikamme ukkhittaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Paṇḍaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Theyyasaṃvāsaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Tiṭṭhiyapakkhaṇṭaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Tiracchānagata catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Mātughātaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Pitughātaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Bhikkhunīdūsaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Saṅghabhedaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Lohituppādaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Ubhatobhyañjanaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Nānāsaṃvāsaka catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Nānāsīmāyaṭṭhita catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Iddhiyā vehāseṭṭhita catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Yassa saṅgho kammaṃ karoti, taṃ catuttho kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Catuvaggakaraṇaṃ. Pañcavaggakaraṇañce bhikkhave kammaṃ bhikkhunī pañcamo kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Pañcavaggakaraṇañce bhikkhave kammaṃ sikkhamānā pañcamo kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Sāmaṇera pañcamo kammaṃ kareyya, sāmaṇerī pañcamo kammaṃ kareyya, sikkhaṃ pacchakkhātaka pañcamo kammaṃ kareyya, antimavatthuṃ ajjhāpannaka pañcamo kammaṃ kareyya, āpattiyā adassane ukkhittaka pañcamo kammaṃ kareyya, āpattiyā appaṭikamme ukkhittaka pañcamo kammaṃ kareyya, pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittaka pañcamo kammaṃ kareyya, paṇḍaka pañcamo kammaṃ kareyya, theyyasaṃvāsaka pañcamo kammaṃ kareyya, tiṭṭhiyapakkaṇṭaka pañcamo kammaṃ kareyya, tiracchānagata pañcamo kammaṃ kareyya, mātughātaka pañcamo kammaṃ kareyya, Pitughātakapañcamo kammaṃ kareyya. Arahantaghātakapañcamo kammaṃ kareyya. Bhikkhunīdūsakapañcamo kammaṃ kareyya. Saṅghabhedakapañcamo kammaṃ kareyya. Lohituppādakapañcamo kammaṃ kareyya. Ubhatobyañjanakapañcamo kammaṃ kareyya. Nānāsaṃvāsakapañcamo kammaṃ kareyya. Nānāsīmāyaṭṭhitapañcamo kammaṃ kareyya. Iddhiyāvehāseṭṭhitapañcamo kammaṃ kareyya. Yassa saṅgho kammaṃ karoti, taṃ pañcamo kammaṃ kareyya. Akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Pañcavaggakaraṇaṃ. Dasavaggakaraṇañce bhikkhave, kammaṃ bhikkhunī dasamo kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Dasavaggakaraṇañce bhikkhave, kammaṃ sikkhamānā dasamo kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Peyyālaṃ. Yassa saṅgho kammaṃ karoti, taṃ dasamo kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Dasavaggakaraṇaṃ. Vīsativaggakaraṇañce bhikkhave, kammaṃ bhikkhunī 20 kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Vīsativaggakaraṇañce bhikkhave, kammaṃ sikkhamānā 20 kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Peyyālaṃ. Sāmaṇera 20 kammaṃ kareyya, sāmaṇerī 20 kammaṃ kareyya, sikkhaṃ paccakkhātaka 20 kammaṃ kareyya, antimavatthuṃ ajjhāpannaka 20 kammaṃ kareyya, āpattiyā adassane ukkhittaka 20 kammaṃ kareyya, āpattiyā appaṭikamme ukkhittaka 20 kammaṃ kareyya, pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittaka 20 kammaṃ kareyya, paṇḍaka 20 kammaṃ kareyya, theyyasaṃvāsaka 20 kammaṃ kareyya, tiṭṭhiyapakkantaka 20 kammaṃ kareyya, tiracchānagata 20 kammaṃ kareyya, mātughātaka 20 kammaṃ kareyya, pitughātaka 20 kammaṃ kareyya, arahantaghātaka 20 kammaṃ kareyya, bhikkhunīdūsaka 20 kammaṃ kareyya, saṅghabhedaka 20 kammaṃ kareyya, lohituppādaka 20 kammaṃ kareyya, ubhatobyañjanaka 20 kammaṃ kareyya, nānāsaṃvāsaka 20 kammaṃ kareyya, nānāsīmāyaṭṭhita 20 kammaṃ kareyya, iddhiyāvehāseṭṭhita 20 kammaṃ kareyya. Yassa saṅgho kammaṃ karoti, taṃ 20 kammaṃ kareyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Vīsativaggakaraṇaṃ. Pārivāsikacatuttho ce bhikkhave parivāsaṃ dadeyya, mūlāya paṭikasseyya, mānattaṃ dadeyya, taṃ 20 abbheyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Mūlāya paṭikassanārahacatuttho ce bhikkhave parivāsaṃ dadeyya, mūlāya paṭikasseyya, mānattaṃ dadeyya, taṃ 20 abbheyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Mānattāraha-catuttho ce bhikkhave parivāsaṃ dadeyya, mūlāya paṭikasseyya, mānattaṃ dadeyya, taṃ 20 abbheyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Mānattacārika-catuttho ce bhikkhave parivāsaṃ dadeyya, mūlāya paṭikasseyya, mānattaṃ dadeyya, taṃ 20 abbheyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Abbhānāraha-catuttho ce bhikkhave parivāsaṃ dadeyya, mūlāya paṭikasseyya, mānattaṃ dadeyya, taṃ 20 abbheyya, akammaṃ na ca karaṇīyaṃ. Ekassacca bhikkhave saṅghamajjhe paṭiggosanā rūhati, ekassacca na rūhati. Kassa ca bhikkhave saṅghamajjhe paṭiggosanā na rūhati? Bhikkhuniyā bhikkhave saṅghamajjhe paṭiggosanā na rūhati. Sikkhamānāya bhikkhave sāmaṇerassa bhikkhave sāmaṇerāya bhikkhave sikkhampacchakkhātakassa bhikkhave antimavatthuṃ ajjhāpannakassa bhikkhave ummattakassa bhikkhave khittacittassa bhikkhave vedanaṭṭhassa bhikkhave āpattiyā adassane ukkhittakassa bhikkhave āpattiyā appaṭikamme ukkhittakassa bhikkhave pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittakassa bhikkhave paṇḍakassa bhikkhave theyyasaṃvāsakassa bhikkhave tiṭṭhiyapakkantakassa bhikkhave tiracchānagatassa bhikkhave mātughātakassa bhikkhave pitughātakassa bhikkhave arahantghātakassa bhikkhave bhikkhunīdūsakassa bhikkhave saṅghabhedakassa bhikkhave lohituppādakassa bhikkhave ubhatobyañjanakassa bhikkhave nānāsaṃvāsakassa bhikkhave nānāsīmāya ṭhitassa bhikkhave iddhiyā vehāse ṭhitassa bhikkhave yassa saṅgho kammaṃ karoti tassa ca bhikkhave saṅghamajjhe paṭiggosanā na rūhati. Imesaṃ kho bhikkhave saṅghamajjhe paṭiggosanā na rūhati. Kassa ca bhikkhave saṅghamajjhe paṭiggosanā rūhati? Bhikkhussa bhikkhave pakatattassa samānasaṃvāsakassa samānasīmāya ṭhitassa antamaso ānantarikassāpi bhikkhuno viññāpentassa saṅghamajjhe paṭiggosanā rūhati. Imassa kho bhikkhave saṅghamajjhe paṭiggosanā rūhati. Dvemā bhikkhave nissaraṇā. Atthi bhikkhave puggalo appatto nissaraṇaṃ, tañce saṅgho nissareti. Ekacco sunissarito, ekacco dunnissarito. Katamo ca bhikkhave puggalo appatto nissaraṇaṃ, tañce saṅgho nissareti dunnissarito? Idha pana bhikkhave bhikkhu suddho hoti anāpattiko, tañce saṅgho nissareti dunnissarito. Ayaṃ vuccati bhikkhave puggalo appatto nissaraṇaṃ, tañce saṅgho nissareti dunnissarito. Katamo ca bhikkhave puggalo appatto nissaraṇaṃ, tañce saṅgho nissareti sunissarito? Idha pana bhikkhave bhikkhu bālo hoti abyatto āpattibahulo anapadāno gihīhi saṃsaṭṭho viharati ananulomikehi gihisaṃsaggehi, tañce saṅgho nissareti sunissarito. Ayaṃ vuccati bhikkhave puggalo appatto nissaraṇaṃ, tañce saṅgho nissareti sunissarito. Dvemā bhikkhave osāraṇā. Atthi bhikkhave puggalo appatto osāraṇaṃ, tañce saṅgho osāreti. Ekacco sosārito, ekacco dosārito. Katamo ca bhikkhave puggalo appatto osāraṇaṃ, tañce saṅgho osāreti dosārito? Paṇḍako bhikkhave appatto osāraṇaṃ, tañce saṅgho osāreti dosārito. Theyyasaṃvāsako bhikkhave Appato osāraṇaṃ, tañcesaṃ kho osāreti dosārito. Tiṭṭhiyupakkantako bhikkhave, tiracchānagato bhikkhave, mātughātako bhikkhave, pitughātako bhikkhave, arahantaghātako bhikkhave, bhikkhunīdūsako bhikkhave, saṅghabhedako bhikkhave, lohituppādako bhikkhave, ubhatobyañjanako bhikkhave, appato osāraṇaṃ, tañcesaṃ kho osāreti dosārito. Ayaṃ vuccati bhikkhave puggalo appato osāraṇaṃ, tañcesaṃ kho osāreti dosārito. Ime vuccanti bhikkhave puggalā appattā osāraṇaṃ, te cesaṃ kho osāreti dosāritā. Katamo ca bhikkhave puggalo appato osāraṇaṃ, tañcesaṃ kho osāreti sosārito. Hatthachinno bhikkhave appato osāraṇaṃ, tañcesaṃ kho osāreti sosārito. Pādachinno bhikkhave, hatthapādachinno bhikkhave, kaṇṇachinno bhikkhave, nāsachinno bhikkhave, kaṇṇanāsachinno bhikkhave, aṅgulichinno bhikkhave, alachinno bhikkhave, kaṇḍarachinno bhikkhave, panahatthako bhikkhave, kujjo bhikkhave, vāmano bhikkhave, galagaṇḍi bhikkhave, lakkhaṇāhato bhikkhave, kasāhato bhikkhave, likhitako bhikkhave, sīpadiko bhikkhave, pāparogī bhikkhave, parisadūsako bhikkhave, kāṇo bhikkhave, kuṇī bhikkhave, kañjo bhikkhave, pakkahato bhikkhave, chinniriyāpato bhikkhave, jarādubbalo bhikkhave, andho bhikkhave, mūgo bhikkhave, badhiro bhikkhave, andhamūgo bhikkhave, andhabadhiro bhikkhave, mūgabadhiro bhikkhave, andhamūgabadhiro bhikkhave, appato osāraṇaṃ, tañcesaṃ kho osāreti sosārito. Ayaṃ vuccati bhikkhave puggalo appato osāraṇaṃ, tañcesaṃ kho osāreti sosārito. Ime vuccanti bhikkhave puggalā appattā osāraṇaṃ, te cesaṃ kho osāreti sosāritā. Vāsabagāmabāṇavāraṃ paṭhamaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa na hoti āpatti daṭṭhabbā. Tamenaṃ codeti saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā: āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno passasetaṃ āpattinti. So evaṃ vadeti: Natthi me āvuso āpatti yamahaṃ passeyyanti. Taṃ saṅgho āpattiyā dassane ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa na hoti āpatti paṭikkātabbā. Tamenaṃ codeti saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā: āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno paṭikarohi taṃ āpattinti. So evaṃ vadeti: Natthi me āvuso āpatti yamahaṃ paṭikareyyanti. Taṃ saṅgho āpattiyā appaṭikamme ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa na hoti pāpikā diṭṭhi paṭinissajjetā. Tamenaṃ codeti saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā: pāpikā te āvuso diṭṭhi, paṭinissajjetaṃ pāpikaṃ diṭṭhinti. So evaṃ vadeti: Natthi me āvuso Pāpikā diṭṭhiyamahaṃ paṭinissajjeyyanti. Taṃ saṅgho pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa na hoti āpatti daṭṭhabbā, na hoti āpatti paṭikkātabbā. Tamenaṃ codeti saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā: āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno passasetaṃ āpattiṃ paṭikarohi taṃ āpattinti. So evaṃ vadeti: Natthi me āvuso āpatti yamahaṃ passeyyaṃ, natthi me āpatti yamahaṃ paṭikareyyanti. Taṃ saṅgho adassanē vā appaṭikammē vā ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa na hoti āpatti daṭṭhabbā, na hoti pāpikā diṭṭhi paṭinissajjetā. Tamenaṃ codeti saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā: āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno passasetaṃ āpattiṃ, pāpikā te diṭṭhi paṭinissajjetaṃ pāpikaṃ diṭṭhinti. So evaṃ vadeti: Natthi me āvuso āpatti yamahaṃ passeyyaṃ, natthi me pāpikā diṭṭhi yamahaṃ paṭinissajjeyyanti. Taṃ saṅgho adassanē vā appaṭinissagge vā ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa na hoti āpatti paṭikātabbā, na hoti pāpikā diṭṭhi paṭinissajjetā. Tamenaṃ codeti saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā: āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno paṭikarohi taṃ āpattiṃ, pāpikā te diṭṭhi paṭinissajjetaṃ pāpikaṃ diṭṭhinti. So evaṃ vadeti: Natthi me āvuso āpatti yamahaṃ paṭikareyyaṃ, natthi me pāpikā diṭṭhi yamahaṃ paṭinissajjeyyanti. Taṃ saṅgho appaṭikamme vā appaṭinissagge vā ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa na hoti āpatti daṭṭhabbā, na hoti āpatti paṭikātabbā, na hoti pāpikā diṭṭhi paṭinissajjetā. Tamenaṃ codeti saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā: āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno passasetaṃ āpattiṃ paṭikarohi taṃ āpattiṃ, pāpikā te diṭṭhi paṭinissajjetaṃ pāpikaṃ diṭṭhinti. So evaṃ vadeti: Natthi me āvuso āpatti yamahaṃ passeyyaṃ, natthi me āpatti yamahaṃ paṭikareyyaṃ, natthi me pāpikā diṭṭhi yamahaṃ paṭinissajjeyyanti. Taṃ saṅgho adassanē vā appaṭikamme vā appaṭinissagge vā ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa hoti āpatti daṭṭhabbā. Tamenaṃ codeti saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā: āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno passasetaṃ āpattinti. So evaṃ vadeti: Āmāvuso passāmīti. Taṃ saṅgho āpattiyā adassanē ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa hoti āpatti paṭikātabbā. Tamenaṃ codeti saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā: āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno paṭikarohi taṃ āpattinti. So evaṃ vadeti: Āmāvuso paṭikarissāmīti. Taṃ saṅgho āpattiyā appaṭikamme ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa hoti pārapikā diṭṭhi paṭinissajjetha. Tamenaṃ codeti: saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā, pārapikā te āvuso diṭṭhi, paṭinissajjetaṃ pārapikaṃ diṭṭhinti. So evaṃ vadeti: ahamavuso paṭinissajjissāmīti. Taṃ saṅgho pārapikāya diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa hoti āpatti daṭṭhabbā, hoti āpatti paṭikkātabbā, hoti āpatti daṭṭhabbā, hoti pārapikā diṭṭhi paṭinissajjetha, hoti āpatti paṭikkātabbā, hoti pārapikā diṭṭhi paṭinissajjetha, hoti āpatti daṭṭhabbā, hoti āpatti paṭikkātabbā, hoti pārapikā diṭṭhi paṭinissajjetha. Tamenaṃ codeti: saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā, āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno passasetaṃ āpattiṃ paṭikarohi taṃ āpattiṃ. Pārapikā te diṭṭhi, paṭinissajjetaṃ pārapikaṃ diṭṭhinti. So evaṃ vadeti: ahamavuso passāmi, ahama paṭikarissāmi, ahama paṭinissajjissāmīti. Taṃ saṅgho adassaneva appaṭikammeva appaṭinissagge vā ukkhipati adhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa hoti āpatti daṭṭhabbā. Tamenaṃ codeti: saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā, āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno passasetaṃ āpattinti. So evaṃ vadeti: natthi me āvuso āpatti yamahaṃ passeyyanti. Taṃ saṅgho āpattiyā adassane ukkhipati dhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa hoti āpatti paṭikkātabbā. Tamenaṃ codeti: saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā, āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno paṭikarohi taṃ āpattinti. So evaṃ vadeti: natthi me āvuso āpatti yamahaṃ paṭikareyyanti. Taṃ saṅgho āpattiyā appaṭikamme ukkhipati dhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa hoti pārapikā diṭṭhi paṭinissajjetha. Tamenaṃ codeti: saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā, pārapikā te āvuso diṭṭhi, paṭinissajjetaṃ pārapikaṃ diṭṭhinti. So evaṃ vadeti: natthi me āvuso pārapikā diṭṭhi yamahaṃ paṭinissajjeyyanti. Taṃ saṅgho pārapikāya diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhipati dhammakammaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhussa hoti āpatti daṭṭhabbā, hoti āpatti paṭikkātabbā, hoti āpatti daṭṭhabbā, hoti pārapikā diṭṭhi paṭinissajjetha, hoti āpatti paṭikkātabbā, hoti pārapikā diṭṭhi paṭinissajjetha, hoti āpatti daṭṭhabbā, hoti āpatti paṭikkātabbā, hoti pārapikā diṭṭhi paṭinissajjetha. Tamenaṃ codeti: saṅgho vā sambahulā vā ekapuggalo vā, āpattiṃ tvaṃ āvuso āpanno passasetaṃ āpattiṃ paṭikarohi taṃ āpattiṃ. Pārapikā te diṭṭhi, paṭinissajjetaṃ pārapikaṃ diṭṭhinti. So evaṃ vadeti: natthi me āvuso āpatti yamahaṃ passeyyaṃ, natthi me āpatti yamahaṃ paṭikareyyaṃ, natthi me pārapikā diṭṭhi yamahaṃ paṭinissajjeyyanti. Taṃ saṅgho adassaneva appaṭikammeva appaṭinissagge vā ukkhipati dhammakammanti. Atha kho āyasmā Upālī yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Upālī bhagavantaṃ etadavoca: Yo nu kho bhante samaggo saṅgho sammukhākaraṇīyaṃ kammaṃ asammukhā karoti, dhammakammaṃ nu kho taṃ bhante vinayakhammanti, adhammakammaṃ taṃ Upālī avinayakhammaṃ. Yo nu kho bhante samaggo saṅgho paṭipucchākaraṇīyaṃ kammaṃ apaṭipucchā karoti, paṭiññāya karaṇīyaṃ kammaṃ apaṭiññāya karoti, sativinayārahassa amūḷhavinayaṃ deti, amūḷhavinayārahassa tassa pāpiyyasikā kammaṃ karoti, tassa pāpiyyasikā kammārahassa tajjanīyakammaṃ karoti, tajjanīyakammārahassa niyassakammaṃ karoti, niyassakammārahassa pabbājanīyakammaṃ karoti, pabbājanīyakammārahassa paṭisāraṇīyakammaṃ karoti, paṭisāraṇīyakammārahassa ukkhepaṇīyakammaṃ karoti, ukkhepaṇīyakammārahassa parivāsaṃ deti, parivāsārahaṃ mūlāya paṭikassati, mūlāya paṭikassanārahassa mānattaṃ deti, mānattārahaṃ abbheti, abbhānārahaṃ upasampādeti, upasampadārahaṃ abbheti, dhammakammaṃ nu kho taṃ bhante vinayakhammanti, adhammakammaṃ taṃ Upālī avinayakhammaṃ. Yo kho Upālī samaggo saṅgho sammukhākaraṇīyaṃ kammaṃ asammukhā karoti, evaṃ kho Upālī adhammakammaṃ hoti avinayakhammaṃ. Evañca pana saṅgho sātisāro hoti. Yo kho Upālī samaggo saṅgho paṭipucchākaraṇīyaṃ kammaṃ apaṭipucchā karoti, paṭiññāya karaṇīyaṃ kammaṃ apaṭiññāya karoti, sativinayārahassa amūḷhavinayaṃ deti, amūḷhavinayārahassa tassa pāpiyyasikā kammaṃ karoti, tassa pāpiyyasikā kammārahassa tajjanīyakammaṃ karoti, tajjanīyakammārahassa niyassakammaṃ karoti, niyassakammārahassa pabbājanīyakammaṃ karoti, pabbājanīyakammārahassa paṭisāraṇīyakammaṃ karoti, paṭisāraṇīyakammārahassa ukkhepaṇīyakammaṃ karoti, ukkhepaṇīyakammārahassa parivāsaṃ deti, parivāsārahaṃ mūlāya paṭikassati, mūlāya paṭikassanārahassa mānattaṃ deti, mānattārahaṃ abbheti, abbhānārahaṃ upasampādeti, upasampadārahaṃ abbheti, evaṃ kho Upālī adhammakammaṃ hoti avinayakhammaṃ. Evañca pana saṅgho sātisāro hotīti. Yo nu kho bhante samaggo saṅgho sammukhākaraṇīyaṃ kammaṃ sammukhā karoti, dhammakammaṃ nu kho taṃ bhante vinayakhammanti, dhammakammaṃ taṃ Upālī vinayakhammaṃ. Yo nu kho bhante samaggo saṅgho paṭipucchākaraṇīyaṃ kammaṃ paṭipucchā karoti, paṭiññāya karaṇīyaṃ kammaṃ paṭiññāya karoti, sativinayārahassa sativinayaṃ deti, amūḷhavinayārahassa amūḷhavinayaṃ deti, tassa pāpiyyasikā kammārahassa tassa pāpiyyasikā kammaṃ karoti, tajjanīyakammārahassa tajjanīyakammaṃ karoti, niyassakammārahassa niyassakammaṃ karoti, pabbājanīyakammārahassa pabbājanīyakammaṃ karoti, paṭisāraṇīyakammārahassa paṭisāraṇīyakammaṃ karoti, ukkhepaṇīyakammārahassa ukkhepaṇīyakammaṃ karoti, Parivāsārahassa parivāsaṃ deti. Mūlāya paṭikassanārahaṃ mūlāya paṭikassati. Mānatthārahassa mānatthaṃ deti. Abbhānārahaṃ abbheti. Upasampadārahaṃ upasampādeti. Dhammakammaṃ nu kho taṃ bhante vinayakammante. Dhammakammantaṃ Upālī vinayakammaṃ. Yo kho Upālī samaggo saṅgho sammukhākaraṇīyaṃ kammaṃ sammukhākaroti, evaṃ kho Upālī dhammakammaṃ hoti vinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho anatisāro hoti. Yo kho Upālī samaggo saṅgho paṭipucchākaraṇīyaṃ kammaṃ paṭipucchākaroti, paṭiññāyakaraṇīyaṃ kammaṃ paṭiññāyakaroti, sativinayārahassa sativinayaṃ deti, amūḷhavinayārahassa amūḷhavinayaṃ deti, tassa pāpīyasikā kammārahassa tassa pāpīyasikā kammaṃ karoti, tajjanīyakammārahassa tajjanīyakammaṃ karoti, niyasakammārahassa niyasakamaṃ karoti, pabbājanīyakammārahassa pabbājanīyakamaṃ karoti, paṭisāraṇīyakammārahassa paṭisāraṇīyakamaṃ karoti, ukkhepaṇīyakammārahassa ukkhepaṇīyakamaṃ karoti, parivāsārahassa parivāsaṃ deti. Mūlāya paṭikassanārahaṃ mūlāya paṭikassati, mānatthārahassa mānatthaṃ deti, abbhānārahaṃ abbheti, upasampadārahaṃ upasampādeti. Evaṃ kho Upālī dhammakammaṃ hoti vinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho anatisāro hotīti. Yo nu kho bhante samaggo saṅgho sativinayārahassa amūḷhavinayaṃ deti, amūḷhavinayārahassa sativinayaṃ deti, dhammakammaṃ nu kho taṃ bhante vinayakammanti. Adhammakammantaṃ Upālī avinayakammaṃ. Yo nu kho bhante samaggo saṅgho amūḷhavinayārahassa tassa pāpīyasikā kammaṃ karoti, tassa pāpīyasikā kammārahassa amūḷhavinayaṃ deti, tassa pāpīyasikā kammārahassa tajjanīyakamaṃ karoti, tajjanīyakammārahassa tassa pāpīyasikā kammaṃ karoti, tajjanīyakammārahassa niyasakamaṃ karoti, niyasakammārahassa tajjanīyakamaṃ karoti, niyasakammārahassa pabbājanīyakamaṃ karoti, pabbājanīyakammārahassa niyasakamaṃ karoti, pabbājanīyakammārahassa paṭisāraṇīyakamaṃ karoti, paṭisāraṇīyakammārahassa pabbājanīyakamaṃ karoti, paṭisāraṇīyakammārahassa ukkhepaṇīyakamaṃ karoti, ukkhepaṇīyakammārahassa paṭisāraṇīyakamaṃ karoti, ukkhepaṇīyakammārahassa parivāsaṃ deti, parivāsārahassa ukkhepaṇīyakamaṃ karoti, parivāsārahaṃ mūlāya paṭikassati, mūlāya paṭikassanārahassa parivāsaṃ deti, mūlāya paṭikassanārahassa mānatthaṃ deti, mānatthārahaṃ mūlāya paṭikassati, mānatthārahaṃ abbheti, abbhānārahassa mānatthaṃ deti, abbhānārahaṃ upasampādeti, upasampadārahaṃ abbheti, dhammakammaṃ nu kho taṃ bhante vinayakammanti. Adhammakammantaṃ Upālī avinayakammaṃ. Yo kho Upālī samaggo saṅgho sativinayārahassa amūḷhavinayaṃ deti, amūḷhavinayārahassa sativinayaṃ deti, evaṃ kho Upālī adhammakammaṃ hoti avinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho sātisāro hoti. Yo kho Upālī samaggo saṅgho amūḷhavinayārahassa tassa pāpīyasikā kammaṃ karoti, Tassa pāpiyasikā kammārahassā mūlavinayaṃ deti. Tassa pāpiyasikā kammārahassa tajjanīyakammaṃ karoti. Tajjanīyakammārahassa tassa pāpiyasikā kammaṃ karoti. Tajjanīyakammārahassa niyassakkammaṃ karoti. Niyassakammārahassa tajjanīyakammaṃ karoti. Niyassakammārahassa pabbājanīyakammaṃ karoti. Pabbājanīyakammārahassa niyassakkammaṃ karoti. Pabbājanīyakammārahassa paṭisāraṇīyakammaṃ karoti. Paṭisāraṇīyakammārahassa pabbājanīyakammaṃ karoti. Paṭisāraṇīyakammārahassa ukkhepanīyakammaṃ karoti. Ukkhepanīyakammārahassa paṭisāraṇīyakammaṃ karoti. Ukkhepanīyakammārahassa parivāsaṃ deti. Parivāsārahassa ukkhepanīyakammaṃ karoti. Parivāsārahaṃ mūlāya paṭikassati. Mūlāya paṭikassanārahassa parivāsaṃ deti. Mūlāya paṭikassanārahassa mānattaṃ deti. Mānattārahaṃ mūlāya paṭikassati. Mānattārahaṃ abbheti. Abbhānārahassa mānattaṃ deti. Abbhānārahaṃ upasampādeti. Upasampādārahaṃ abbheti. Evaṃ kho Upālī adhammakammaṃ hoti avinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho sātisāro hoti. Yo nu kho bhante samaggo saṅgho sativinayārahassa sativinayaṃ deti, dhammakammaṃ nu kho taṃ bhante vinayakammanti. Dhammakammaṃ taṃ Upālī vinayakammaṃ. Yo nu kho bhante samaggo saṅgho amūlavinayārahassa amūlavinayaṃ deti, tassa pāpiyasikā kammārahassa tassa pāpiyasikā kammaṃ karoti. Tajjanīyakammārahassa tajjanīyakammaṃ karoti. Niyassakammārahassa niyassakkammaṃ karoti. Pabbājanīyakammārahassa pabbājanīyakammaṃ karoti. Paṭisāraṇīyakammārahassa paṭisāraṇīyakammaṃ karoti. Ukkhepanīyakammārahassa ukkhepanīyakammaṃ karoti. Parivāsārahassa parivāsaṃ deti. Mūlāya paṭikassanārahaṃ mūlāya paṭikassati. Mānattārahaṃ mānattaṃ deti. Abbhānārahaṃ abbheti. Upasampadārahaṃ upasampādeti. Dhammakammaṃ nu kho taṃ bhante vinayakammanti. Dhammakammaṃ taṃ Upālī vinayakammaṃ. Yo kho Upālī samaggo saṅgho sativinayārahassa sativinayaṃ deti, evaṃ kho Upālī dhammakammaṃ hoti vinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho anatisāro hoti. Yo kho Upālī samaggo saṅgho amūlavinayārahassa amūlavinayaṃ deti, tassa pāpiyasikā kammārahassa tassa pāpiyasikā kammaṃ karoti. Tajjanīyakammārahassa tajjanīyakammaṃ karoti. Niyassakammārahassa niyassakkammaṃ karoti. Pabbājanīyakammārahassa pabbājanīyakammaṃ karoti. Paṭisāraṇīyakammārahassa paṭisāraṇīyakammaṃ karoti. Ukkhepanīyakammārahassa ukkhepanīyakammaṃ karoti. Parivāsārahassa parivāsaṃ deti. Mūlāya paṭikassanārahaṃ mūlāya paṭikassati. Mānattārahaṃ mānattaṃ deti. Abbhānārahaṃ abbheti. Upasampadārahaṃ upasampādeti. Evaṃ kho Upālī dhammakammaṃ hoti vinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho anatisāro hotīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yo kho bhikkhave samaggo saṅgho sativinayārahassa amūlavinayaṃ deti, evaṃ kho bhikkhave adhammakammaṃ hoti avinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho sātisāro hoti. Yo kho bhikkhave Samaggo saṅgho sati vinayārahassa tassa pāpīyasikā kammaṃ karoti. Sati vinayārahassa tajjanīyakammaṃ karoti. Sati vinayārahassa niyassakammaṃ karoti. Sati vinayārahassa pabbājanīyakammaṃ karoti. Sati vinayārahassa paṭisāranīyakammaṃ karoti. Sati vinayārahassa ukkhepanīyakammaṃ karoti. Sati vinayārahassa parivāsaṃ deti. Sati vinayārahaṃ mūlāya paṭighassati. Sati vinayārahassa mānattaṃ deti. Sati vinayārahaṃ abbheti. Sati vinayārahaṃ upasampādeti. Evaṃ kho bhikkhave adhammakammaṃ hoti avinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho sātisāro hoti. Yo kho bhikkhave samaggo saṅgho amūlavinayārahassa sativinayaṃ deti, evaṃ kho bhikkhave adhammakammaṃ hoti avinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho sātisāro hoti. Yo kho bhikkhave samaggo saṅgho amūlavinayārahassa tassa pāpīyasikā kammaṃ karoti. Amūlavinayārahassa tajjanīyakammaṃ karoti. Amūlavinayārahassa niyassakammaṃ karoti. Amūlavinayārahassa pabbājanīyakammaṃ karoti. Amūlavinayārahassa paṭisāranīyakammaṃ karoti. Amūlavinayārahassa ukkhepanīyakammaṃ karoti. Amūlavinayārahassa parivāsaṃ deti. Amūlavinayārahaṃ mūlāya paṭighassati. Amūlavinayārahassa mānattaṃ deti. Amūlavinayārahaṃ abbheti. Amūlavinayārahaṃ upasampādeti. Evaṃ kho bhikkhave adhammakammaṃ hoti avinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho sātisāro hoti. Yo kho bhikkhave samaggo saṅgho tassa pāpīyasikā kammārahassa sativinayaṃ deti, tajjanīyakammārahassa, niyassakammārahassa, pabbājanīyakammārahassa, paṭisāranīyakammārahassa, ukkhepanīyakammārahassa, parivāsārahassa, mūlāya paṭighassanārahassa, mānatārahassa, abbhānārahassa sativinayaṃ deti, evaṃ kho bhikkhave adhammakammaṃ hoti avinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho sātisāro hoti. Yo kho bhikkhave samaggo saṅgho upasampadārahassa sativinayaṃ deti, upasampadārahassa amūlavinayaṃ deti, upasampadārahassa tassa pāpīyasikā kammaṃ karoti, upasampadārahassa tajjanīyakammaṃ karoti, upasampadārahassa niyassakammaṃ karoti, upasampadārahassa pabbājanīyakammaṃ karoti, upasampadārahassa paṭisāranīyakammaṃ karoti, upasampadārahassa ukkhepanīyakammaṃ karoti, upasampadārahassa parivāsaṃ deti, upasampadārahaṃ mūlāya paṭighassati, upasampadārahassa mānattaṃ deti, upasampadārahaṃ abbheti. Evaṃ kho bhikkhave adhammakammaṃ hoti avinayakammaṃ. Evañca pana saṅgho sātisāro hotīti. Upālipucchā bāṇavāraṃ dutiyaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu bhaṇḍanakārako hoti, kalahakārako, vivādakārako, bhassakārako, saṅghe adhikaraṇakārako. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu bhaṇḍanakārako, kalahakārako, vivādakārako, bhassakārako, saṅghe adhikaraṇakārako. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakato adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karoti adhammena samaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakato adhammena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakato dhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammapatirūpakena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakato dhammapatirūpakena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammapatirūpakena samaggā. Idha pana bhikkhave bhikkhubhaṇḍanakārako hoti kalahakārako vivādakārako bhassakārako saṅghe adhikaraṇakārako. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhubhaṇḍanakārako kalahakārako vivādakārako bhassakārako saṅghe adhikaraṇakārako. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karoti adhammena samaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakato adhammena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakato dhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammapatirūpakena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakato dhammapatirūpakena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammapatirūpakena samaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakato dhammapatirūpakena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā. Idha pana bhikkhave bhikkhubhaṇḍanakārako hoti kalahakārako vivādakārako Bhassakārako saṅghe adhikaraṇakārako. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu bhaṇḍanakārako kalahakārako vivādakārako. Bhassakārako saṅghe adhikaraṇakārako. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatta bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakārako dhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammapaṭirūpakena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakārako dhammapaṭirūpakena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammapaṭirūpakena samaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakārako dhammapaṭirūpakena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakārako adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti adhammena samaggā. Idha pana bhikkhave bhikkhu bhaṇḍanakārako hoti, vivādakārako, kalahakārako, bhassakārako, saṅghe adhikaraṇakārako. Tattha ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu bhaṇḍanakārako, kalahakārako, vivādakārako, bhassakārako, saṅghe adhikaraṇakārako. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammapaṭirūpakena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakārako dhammapaṭirūpakena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammapaṭirūpakena samaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakārako dhammapaṭirūpakena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakārako adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti adhammena samaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammakārako adhammena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ karonti dhammena vaggā. Idha pana bhikkhave bhikkhu bhaṇḍanakārako hoti, kalahakārako, vivādakārako, bhassakārako, saṅghe adhikaraṇakārako. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu bhaṇḍanakārako, kalahakārako, vivādakārako, bhassakārako, saṅghe adhikaraṇakārako. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ karonti dhammapaṭirūpakena samaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatra bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena thajjanīyakammakato dhammapaṭirūpakena samaggehi. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena thajjanīyakammakato adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ karonti adhammena samaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena thajjanīyakammakato adhammena samaggehi. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ karonti dhammena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena thajjanīyakammakato dhammena vaggehi. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ karonti dhammapaṭirūpakena vaggā. Idha pana bhikkhave bhikkhu bālo hoti abyatto āpattibahulo anapadāno, gihīhi saṃsaṭṭho viharati ananulomikehi gihī saṃsaggehi. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu bālo abyatto āpattibahulo anapadāno gihīhi saṃsaṭṭho viharati ananulomikehi gihī saṃsaggehi. Handassa mayaṃ niyassakammaṃ karomāti. Te tassa niyassakammaṃ karonti adhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena niyassakammakato adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ niyassakammaṃ karomāti. Te tassa niyassakammaṃ karonti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Yathā heṭṭhā tathā cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu kuladūsako hoti pāpasamācāro. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu kuladūsako pāpasamācāro. Handassa mayaṃ pabbājanīyakammaṃ karomāti. Te tassa pabbājanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena pabbājanīyakammakato adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ pabbājanīyakammaṃ karomāti. Te tassa pabbājanīyakammaṃ karonti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapatirūpakena vaggā, dhammapatirūpakena samaggā, cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu gihī akkosati paribhāsati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu gihī akkosati paribhāsati. Handassa mayaṃ paṭisāraṇīyakammaṃ karomāti. Te tassa paṭisāraṇīyakammaṃ karonti adhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena paṭisāraṇīyakammakato adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ paṭisāraṇīyakammaṃ karomāti. Te tassa paṭisāraṇīyakammaṃ karonti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapatirūpakena vaggā, dhammapatirūpakena samaggā, cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu āpattiṃ āpajjitvā na icchati āpattiṃ passituṃ. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu āpattiṃ āpajjitvā na icchati āpattiṃ passituṃ. Handassa mayaṃ āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ karomāti. Te tassa āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena āpattiyā adassane ukkhepanīyakammakato adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ karomāti. Te tassa āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ karonti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapatirūpakena vaggā, dhammapatirūpakena samaggā, cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu āpattiṃ āpajjitvā na icchati āpattiṃ paṭikkātuṃ. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu āpattiṃ āpajjitvā na icchati āpattiṃ paṭikkātuṃ. Handassa mayaṃ āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ karomāti. Te tassa āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammakato adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ karomāti. Te tassa āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ karonti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapatirūpakena vaggā, dhammapatirūpakena samaggā, cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu na icchati pāpikaṃ diṭṭhiṃ paṭinissajjituṃ. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu na icchati pāpikaṃ diṭṭhiṃ paṭinissajjituṃ. Handassa mayaṃ pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ karomāti. Te tassa pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissaggē ukkhepanīyakammaguto adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissaggē ukkhepanīyakammaṃ karomāti. Te tassa pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissaggē ukkhepanīyakammaṃ karonti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena thajjanīyakammaguto sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tattha ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena thajjanīyakammaguto sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena thajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena samaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena thajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ adhammena samaggehi. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena thajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ dhammena vaggehi. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammapaṭirūpakena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena thajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ dhammapaṭirūpakena vaggehi. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammapaṭirūpakena samaggā. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena thajjanīyakammaguto sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tattha ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena thajjanīyakammaguto sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena samaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena thajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ adhammena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammena vaggā. So tammāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ dhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammapaṭirūpakena vaggā. So tammāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ dhammapaṭirūpakena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammapaṭirūpakena samaggā. So tammāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ dhammapaṭirūpakena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena tajjanīyakammagatā sammā vattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, tajjanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhu tajjanīyakammagatā sammā vattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, tajjanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammena vaggā. So tammā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ dhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammapaṭirūpakena vaggā. So tammāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ dhammapaṭirūpakena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammapaṭirūpakena samaggā. So tammāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ dhammapaṭirūpakena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā. So tammāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena samaggā. Idha pana bhikkhave bhikkhu saṅghena tajjanīyakammagatā sammā vattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, tajjanīyassa kammassa paṭipassaddhiṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena tajjanīyakammagatā sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, tajjanīyassa kammassa paṭipassaddhiṃ yācati, khandassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭipassabbhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭipassabbhenti dhammapaṭirūpakena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatra bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassadhaṃ dhammapaṭirūpakena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhenti dhammapaṭirūpakena samaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassadhaṃ dhammapaṭirūpakena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhenti adhammena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassadhaṃ adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhenti adhammena samaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassadhaṃ adhammena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhenti dhammena vaggā. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena tajjanīyakammagatā sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, tajjanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena tajjanīyakammagatā sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, tajjanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhenti dhammapaṭirūpakena samaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassadhaṃ dhammapaṭirūpakena samaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhenti adhammena vaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena tajjanīyakammaṃ paṭippassadhaṃ adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhemāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ paṭippassabbhenti adhammena samaggā. So tamhāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthāpi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, Imassa kho āvuso bhikkhunā saṅghena thajjanīyakammaṃ paṭippassadaṃ adhammena samaggehi. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammena vaggā. So tammāpi āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tatthapi bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhunā saṅghena thajjanīyakammaṃ paṭippassadaṃ dhammena vaggehi. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammapaṭirūpakena vaggā. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena niyassa kammakato sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, niyassassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tattha ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena niyassa kammakato sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, niyassassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ niyassa kammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa niyassa kammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā. So tammā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhunā saṅghena niyassa kammaṃ paṭippassadaṃ adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ niyassa kammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa niyassa kammaṃ paṭippassambhenti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena pabbājanīyakammakato sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, pabbājanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tattha ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena pabbājanīyakammakato sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, pabbājanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ pabbājanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa pabbājanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā. So tammā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhunā saṅghena pabbājanīyakammaṃ paṭippassadaṃ adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ pabbājanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa pabbājanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena paṭisāraṇīyakammakato sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, paṭisāraṇīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tattha ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena paṭisāraṇīyakammakato sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, paṭisāraṇīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Handa mayaṃ paṭisāraṇīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa paṭisāraṇīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā. So tammā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena paṭisāraṇīyakammaṃ paṭippassaddaṃ adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ paṭisāraṇīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa paṭisāraṇīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā, cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena āpattiyā adassane ukkhepanīyakammakoṭo sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, āpattiyā adassane ukkhepanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena āpattiyā adassane ukkhepanīyakammakoṭo sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, āpattiyā adassane ukkhepanīyakammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ paṭippassaddaṃ adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā, cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammakoṭo sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammakoṭo sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā. So tamhā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ paṭippassaddaṃ adhammena vaggehi. Handassa mayaṃ āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā, cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammakoṭo sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso Bhikkhusaṅghena pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammagatā sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati. Pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyassa kammassa paṭipassaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ paṭipassambhemāti. Te tassa pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ paṭipassambhenti. Adammena vaggā. So tammā āvāsā aññaṃ āvāsaṃ gacchati. Tattha bhikkhūnaṃ evaṃ hoti. Imassa kho āvuso bhikkhuno saṅghena pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ paṭippassaddhaṃ adammena vaggehi. Handassa mayaṃ pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhenti adammena samaggā. Dhammena vaggā. Dhammapaṭirūpakena vaggā. Dhammapaṭirūpakena samaggā. Cakkaṃ kātabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu bhaṇḍanakārako hoti, kalahakārako, vivādakārako, bhassakārako, saṅghe adhikaraṇakārako. Tattha ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhu bhaṇḍanakārako, saṅghe adhikaraṇakārako, handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti adammena vaggā. Tatthaṭṭho saṅgho vivadati, adammena vaggakammaṃ, adammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkataṃ kammaṃ, puna kātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu, adammena vaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu, akataṃ kammaṃ, dukkataṃ kammaṃ, puna kātabbaṃ kammanti, ime tattha bhikkhū dhammavādino. Idha pana bhikkhave, bhikkhu bhaṇḍanakārako hoti, saṅghe adhikaraṇakārako. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhu bhaṇḍanakārako, saṅghe adhikaraṇakārako, handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti adammena samaggā. Tatthaṭṭho saṅgho vivadati, adammena vaggakammaṃ, adammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkataṃ kammaṃ, puna kātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu, adammena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu, akataṃ kammaṃ, dukkataṃ kammaṃ, puna kātabbaṃ kammanti, ime tattha bhikkhū dhammavādino. Idha pana bhikkhave, bhikkhu bhaṇḍanakārako hoti, saṅghe adhikaraṇakārako. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhu bhaṇḍanakārako, saṅghe adhikaraṇakārako, handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammena vaggā. Tatthaṭṭho saṅgho vivadati, adammena vaggakammaṃ, adammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, Dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna-kātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu, dhammena vaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna-kātabbaṃ kammanti, ime tattha bhikkhū dhammavādino. Idha pana bhikkhave, bhikkhu-bhaṇḍanakārako hoti, saṅghe adhikaraṇakārako. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhu-bhaṇḍanakārako, saṅghe adhikaraṇakārako, handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammapaṭirūpakena vaggā. Tatraṭṭho saṅgho vivaḍḍhati, adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna-kātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu, dhammapaṭirūpakena vaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna-kātabbaṃ kammanti, ime tattha bhikkhū dhammavādino. Idha pana bhikkhave, bhikkhu-bhaṇḍanakārako hoti, saṅghe adhikaraṇakārako. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhu-bhaṇḍanakārako, saṅghe adhikaraṇakārako, handassa mayaṃ tajjanīyakammaṃ karomāti. Te tassa tajjanīyakammaṃ karonti dhammapaṭirūpakena samaggā. Tatraṭṭho saṅgho vivaḍḍhati, adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna-kātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu, dhammapaṭirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna-kātabbaṃ kammanti, ime tattha bhikkhū dhammavādino. Idha pana bhikkhave, bhikkhu bālo hoti avyatto āpattibahulo anapadāno gihisaṃsaṭṭho viharati ananulomikehi gihisaṃsaggehi. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhu bālo avyatto āpattibahulo anapadāno gihisaṃsaṭṭho viharati ananulomikehi gihisaṃsaggehi, handassa mayaṃ niyassakammaṃ karomāti. Te tassa niyassakammaṃ karonti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Tatraṭṭho saṅgho vivaḍḍhati, adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna-kātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu, dhammapaṭirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna-kātabbaṃ kammanti, ime tattha bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave, bhikkhu kuladūsako hoti pāpasamācāro. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu kuladūsako pāpasamācāro, handassa mayaṃ pabbājanīyakammaṃ karomāti. Te tassa pabbājanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapatirūpakena vaggā, dhammapatirūpakena samaggā. Tatraṭṭho saṅgho vidvadati adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapatirūpakena vaggakammaṃ, dhammapatirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammapatirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti, ime tatra bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave, bhikkhu gihī akkosati paribhāsati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu gihī akkosati paribhāsati, handassa mayaṃ paṭisāraṇīyakammaṃ karomāti. Te tassa paṭisāraṇīyakammaṃ karonti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapatirūpakena vaggā, dhammapatirūpakena samaggā. Tatraṭṭho saṅgho vidvadati adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapatirūpakena vaggakammaṃ, dhammapatirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammapatirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti, ime tatra bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave, bhikkhu āpattiṃ āpajjitvā na icchati āpattiṃ passituṃ. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu āpattiṃ āpajjitvā na icchati āpattiṃ passituṃ, handassa mayaṃ āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ karomāti. Te tassa āpattiyā adassane ukkhepanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapatirūpakena vaggā, dhammapatirūpakena samaggā. Tatraṭṭho saṅgho vidvadati adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapatirūpakena vaggakammaṃ, dhammapatirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammapatirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti, ime tatra bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave, bhikkhu āpattiṃ āpajjitvā na icchati āpattiṃ paṭikkātuṃ. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu āpattiṃ āpajjitvā na icchati āpattiṃ paṭikkātuṃ, handassa mayaṃ āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ karomāti. Te tassa āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ karonti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapatirūpakena vaggā, Dhammapaṭirūpakena samaggā. Tatthaṭṭho saṅgho vivaḍḍhati, adammena vaggakammaṃ, adammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna kātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu, dhammapaṭirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna kātabbaṃ kammanti, ime tattha bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave, bhikkhu na icchati pāpikaṃ diṭṭhiṃ paṭinissajjituṃ. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhu na icchati pāpikaṃ diṭṭhiṃ paṭinissajjituṃ. Handassa mayaṃ pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ karomāti. Te tassa pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ karonti. Adammena vaggā, adammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Tatthaṭṭho saṅgho vivaḍḍhati, adammena vaggakammaṃ, adammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna kātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu, dhammapaṭirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna kātabbaṃ kammanti, ime tattha bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave, bhikkhusaṅghena thajjanīyakammakato sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena thajjanīyakammakato sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti. Adammena vaggā. Tatthaṭṭho saṅgho vivaḍḍhati, adammena vaggakammaṃ, adammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna kātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu, adammena vaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, puna kātabbaṃ kammanti, ime tattha bhikkhū dhammavādino. Idha pana bhikkhave, bhikkhusaṅghena thajjanīyakammakato sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti, ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena thajjanīyakammakato sammāvattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti. Adammena samaggā. Tatthaṭṭho saṅgho vivaḍḍhati, adammena vaggakammaṃ, adammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, Akataṃ kammaṃ dukkataṃ kammaṃ punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Adhammena samaggakkammanti. Ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ dukkataṃ kammaṃ punakātabbaṃ kammanti, ime tatra bhikkhū dhammavādino. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena thajjanīyakammakato sammā vattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena thajjanīyakammakato sammā vattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammena vaggā. Tatraṭṭho saṅgho vivadati: Adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakkammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakkammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkataṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammena vaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkataṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti, ime tatra bhikkhū dhammavādino. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena thajjanīyakammakato sammā vattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena thajjanīyakammakato sammā vattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammapaṭirūpakena vaggā. Tatraṭṭho saṅgho vivadati: Adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakkammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakkammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkataṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammapaṭirūpakena vaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkataṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti, ime tatra bhikkhū dhammavādino. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena thajjanīyakammakato sammā vattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena thajjanīyakammakato sammā vattati, lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati, thajjanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Handassa mayaṃ thajjanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa thajjanīyakammaṃ paṭippassambhenti dhammapaṭirūpakena samaggā. Tatraṭṭho saṅgho vivadati: Adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakkammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakkammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkataṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammapaṭirūpakena samaggakkammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkataṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti, ime tatra bhikkhū dhammavādino. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena niyassa kammagatā sammāvattati, lomam pāteti, nettāraṃ vattati, niyassassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu saṅghena niyassa kammagato sammāvattati, lomam pāteti, nettāraṃ vattati, niyassassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Handassa mayaṃ niyassakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa niyassakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Tattaṭṭho saṅgho vivadati: Adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammapaṭirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti, ime tatra bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena pabbājanīyakammagatā sammāvattati, lomam pāteti, nettāraṃ vattati, pabbājanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena pabbājanīyakammagatā sammāvattati, lomam pāteti, nettāraṃ vattati, pabbājanīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Handassa mayaṃ pabbājanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa pabbājanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Tattaṭṭho saṅgho vivadati: Adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammapaṭirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti, ime tatra bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena paṭisāraṇīyakammagatā sammāvattati, lomam pāteti, nettāraṃ vattati, paṭisāraṇīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena paṭisāraṇīyakammagatā sammāvattati, lomam pāteti, nettāraṃ vattati, paṭisāraṇīyassa kammassa paṭippassadaṃ yācati. Handassa mayaṃ paṭisāraṇīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa paṭisāraṇīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Tattaṭṭho saṅgho vivadati: Adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammapaṭirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti, Ime tattha bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena āpattiyā adassanē ukkhepanīyakammagatā sammāvattati. Lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati. Āpattiyā adassanē ukkhepanīyassa kammassa paṭippasaddhiṃ yācati. Tattha ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena āpattiyā adassanē ukkhepanīyakammagatā sammāvattati. Lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati. Āpattiyā adassanē ukkhepanīyassa kammassa paṭippasaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ āpattiyā adassanē ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa āpattiyā adassanē ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Tatraṭṭho saṅgho vidvadati: Adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakkātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammapaṭirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakkātabbaṃ kammanti. Ime tattha bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammagatā sammāvattati. Lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati. Āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyassa kammassa paṭippasaddhiṃ yācati. Tattha ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammagatā sammāvattati. Lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati. Āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyassa kammassa paṭippasaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa āpattiyā appaṭikamme ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhenti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Tatraṭṭho saṅgho vidvadati: Adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakkātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave ye te bhikkhū evamāhaṃsu: Dhammapaṭirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu: Akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakkātabbaṃ kammanti. Ime tattha bhikkhū dhammavādino. Ime pañca vārā saṅkhittā. Idha pana bhikkhave bhikkhusaṅghena pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammagatā sammāvattati. Lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati. Pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Tattha ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho āvuso bhikkhusaṅghena pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammagatā sammāvattati. Lomaṃ pāteti, nettāraṃ vattati. Pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyassa kammassa paṭippassaddhiṃ yācati. Handassa mayaṃ pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ paṭippassambhemāti. Te tassa pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhepanīyakammaṃ paṭippasambhenti adhammena vaggā, adhammena samaggā, dhammena vaggā, dhammapaṭirūpakena vaggā, dhammapaṭirūpakena samaggā. Tatthaṭṭho saṅgho vivaḍḍhati. Adhammena vaggakammaṃ, adhammena samaggakammaṃ, dhammena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena vaggakammaṃ, dhammapaṭirūpakena samaggakammaṃ, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti. Tatra bhikkhave, ye te bhikkhū evamāhaṃsu, dhammapaṭirūpakena samaggakammanti, ye ca te bhikkhū evamāhaṃsu, akataṃ kammaṃ, dukkaṭaṃ kammaṃ, punakātabbaṃ kammanti, ime tatra bhikkhū dhammavādino, ime pañca vārā saṅkhittā. Campeyyakkhandako niṭṭhito. Navamo. Imamhi khandhake vatthuni 36. Tassa uddānaṃ. Campāyaṃ bhagavā āsī vatthuvassabhagāmake, āgantukānaṃ ussukkaṃ akāsi icchitabbake. Pakataññunoti ñatvā ussukkaṃ karī tadā, ukkhitto na karotīti sāgamā jinasantike. Adhammena vaggakammaṃ samaggaṃ adhammena ca, dhammena vaggakammañca paṭirūpakena vaggakaṃ. Paṭirūpakena samaggaṃ eko ukkhipatekaṃ, eko ca dve sambahule saṅghaṃ ukkhippatekako. Dvepi sambahulāpi saṅgho saṅghañca ukkhipi, sabbaññū pavaro sutvā adhammanti paṭikkhipi. Ñatti vippannaṃ yaṃ kammaṃ sampuṇṇaṃ anusāvanaṃ, anusāvanavippannaṃ sampuṇṇaṃ ñattiyā ca yaṃ. Ubhayena vippannañca aññatra dhammameva ca, vināsattu paṭikuṭṭhaṃ kuppaṃ atthānārāhikaṃ. Adhammavaggaṃ samaggaṃ paṭirūpāni ye duve, dhamme neva samaggiṃ anuññāsi tathāgato. Catuvaggo pañcavaggo dasavaggo ca 20, paro vīsativaggo ca saṅgho pañcavidho tathā. Ṭhapetvā upasampadaṃ yañca kammaṃ pavāraṇaṃ, abbhānakammena saha catuvaggehi kammiko. Duve kamme ṭhapetvāna majjhadesupasampadaṃ, abbhānaṃ pañcavaggiko sabbakammesu kammiko. Abbhānekaṃ ṭhapetvāna ye bhikkhū dasavaggikā, sabbakammakaro saṅgho 20 sabbattha-kammiko. Bhikkhunī sikkhamānā ca sāmaṇero sāmaṇerikā, paccakkhātantimavatthu ukkhittāpattidassane. Appaṭikamme diṭṭhiyā paṇḍakateyyasaṃvāsakaṃ, titthiyattiracchānagataṃ mātu ca pitughātakaṃ. Arahaṃ bhikkhunīdūsiṃ bhedakaṃ lohituppādakaṃ, Byañjanannānāsaṃ vā sannānāsīmāya iddhiyā. Yassa saṅgho kare kammaṃ hotete 24. Sambuddhena paṭikkhitā na hete gaṇapūrakā. Parivāsikacatuttho parivāsaṃ dadeyya vā mūlāmānattaṃ abbheyya akammaṃ na ca kāraṇaṃ. Mūlā arahamānattā abbhā nārahameva ca na kammakārakā pañca sambuddhena pakāsitā. Bhikkhunī sikkhamānā ca sāmaṇero sāmaṇerikā paccakkhantimaummattā khittavedanadassane. Appaṭikamme diṭṭhiyā paṇḍakā ceva byañjanā nānāsaṃvāsikā sīmā vehāsaṃ yassa kamma ca. Aṭṭhārasannaṃ etenaṃ paṭikkosaṃ na ruhati. Bhikkhussa pakatattassa ruhati paṭikkosanā. Suddhassa dunnissārito bālo hi sunissārito paṇḍako teyyasaṃvāso pakatanto tiracchānagato. Mātupituarahantadūsako saṅghabhedako lohituppādako ceva ubhato byañjano ca yo. Ekādasannaṃ etesaṃ osāraṇaṃ na yujjati. Hatthapādaṃ tadubhayaṃ kaṇṇānāsaṃ tadubhayaṃ. Aṅgulī alakaṇḍaraṃ phanaṃ kujjo ca vāmano gaṇḍe lakkhaṇakasā ca likhitako ca sīpadī. Pāpaparisakāno ca kuṇī kañjo hatopi ca iriyāpathadubbalō andho mūgo ca badhiro. Andhamūgo andhabadhiro mūgabadhiromeva ca andhamūgabadhiro ca dvattiṃsete anūnakā. Tesaṃ osāraṇaṃ hoti sambuddhena pakāsitaṃ. Daṭṭhabbā paṭikātabbā nissajjetā na vijjati. Tassa ukkhepaṇā kammā satta honti adhammikā. Āpannaṃ anuvattantaṃ sattetepi adhammikā. Āpannaṃ nānuvattantaṃ satta kammā sudhammikā. Sammukhā paṭipucchā ca paṭiññāya ca kāraṇā. Sati amūḷhapāpikā tajjanīyaniyassena ca pabbājanīyapaṭisāro ukkhepaparivāso ca. Mūlamānatta abbhānā tatheva upasampadā aññaṃ kareyya aññassa soḷasete adhammikā. Taṃ taṃ kareyya taṃ tassa soḷasete sudhammikā. Pacchāropeyya aññamaññaṃ soḷasete adhammikā. Dve dve taṃ mūlakantassa tepi soḷasadhammikā. Ekekamūlakañcakkaṃ adhammanti jinobbravī. Akāsitajjanīyaṃ kammaṃ saṅgho bhaṇḍanakārake adhammena vaggakammaṃ aññaṃ āvāsaṃ gañchi so. Tattha dhammena samaggā tassa tajjaniyaṃ karuṃ. Aññattha vaggā dhammena tassa tajjaniyaṃ karuṃ. Patirūpena vaggāpi samaggāpi tathā karuṃ. Adhammena samaggā ca dhammena vaggameva ca. Patirūpena vaggā ca samaggā ca ime padā ekekamūlaṃ katvā cakkaṃ bandhe vicakkhaṇo. Bālā vyattassa niyassaṃ pabbāje kuladūsakaṃ. Paṭisāraniyaṃ kammaṃ kare akkosakassa ca. Adassanappaṭikamme yo ca diṭṭhinna nissajje, tesaṃ ukkhepanīyakammaṃ satthavāhena bhāsitaṃ. Uparinayakammānaṃ paññe tajjaniyaṃ naye, tesaṃ yeva anulomaṃ sammā vattati yācito. Passaddhiyaṃ tesaṃ kammānaṃ heṭṭhā kammanayena ca, tasmiṃ tasmiṃ tu kammesu tattaṭṭho ca vivādati. Akataṃ dukkaṭaññeva punakātabbakkanti ca, kamme passaddhiyā cāpi te bhikkhū dhammavādino. Vipattibyādhi te disvā kammappatte mahāmuni, paṭippassaddhimakkhāsi sallakkhatto va osadhanti.